Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, сан нохчий вежарий, йижарий. Со Мухьаммад Салахь ву, со цӀера Занкъара ву, Нажи-Юртовский район. ТӀаккха хӀара къамел сан къаьстина сайн нана Зандакъе ду-кх. Иштта сайца хьалакхиъна болу кегийрхошка, сайн доттагӀашка. ТӀаккха вайн тахана 26 июль 2024 год ду. ТӀаккха цхьацца суьрташ, цхьацца хӀуманаш дӀасакхуьйсуш, иштта сан доттагӀашка а ду хьуна, иштта кхаьчна. ТӀаккха суна шуьга хаийта лаьарг хӀун ду, тӀаккха, юьртахой. Со тахана юьхьӀаьржа ву, хӀокху интернет чу со нисвелла, хӀокху чохь, тӀаккха, гӀаргӀовгӀа сайн бахьана долуш яларна, тӀаккха, хӀокху чохь со вистхила дезарна, тӀаккха, дог этӀарехь, цхьацца хӀуманна тӀехь дашна сов волуш хилар тарло сан, делахь Дала мукъалахь, веза доцуче вер вац со, хӀунда аьлча аша Ӏамийна шух дисина гӀиллакх, шух дисина Ӏадат Дала мукъалахь лела а деш, эстехь чекхвала а хьожур ву со, иншааллахӀ рахьман. ТӀаккха со тахана хӀокху яссе кӀаргаш ер ду-кх аса хӀокху Евромахкахь, тӀаккха цхьа маршо етта, цхьа нохчий ду шаьш бохуш. ТӀаккха цхьаллига цхьаъ шайн дегӀаций, шайн амалца, шайн цӀийца, шайн сица, цхьа а кепара нохчалла а йоцуш волчу нахаца, эр ду-кх вай, эцу нахана яьхьний таӀийна, Дала мукъалахь, со дийне кхочур вац, е сан дакъа а кхочур дац. Нагахь санна сан дакъа кхачадахь, со дӀа а ма воллуш, эцу метта де хьуна, эцу эжбердехь, тхан дайдех йисина йолу ирзо ду-кх эцу метта цхьана Ӏин охьакхосса. И дехар ду-кх сан. ТӀаккха вай тахана, мухха хилчий, вай тӀаьхьене дерзина ду. ТӀаккха суна сайн вевзачул аллал ду хьуна. Шуна дика вевзаш ву-кх со, шуна юкъахь хьалакхиъна ву-кх со. Ткъа цундела со хӀетахь хенахь хилла волу Мовсар ву-кх со, Дала мукъалахь. Со хьалха Мовсар алара, делахь сан цӀе нисйина ю. ТӀаккха сан бакъ цӀе Мухьаммад хиларе терра иштта ду хьуна, сан цӀе нисйина ю. Шуна хӀетахь хенахь вевзаш хилла волу Мовсар ву-кх со. Цундела цхьацца суьрташ кхуьссайла, видеош кхуьссайла, записьш кхуьссайла, соьх лаьцна. ТӀаккха цхьаллига цхьаъ абсолютно ду хьуна, аша сагатдан оьшуш хӀума дац шуна. ТӀаккха Дала мукъалахь, хӀара сайн тӀаьххьарий дӀалуш долу са, иншааллахӀ рахьман, эцу меттехь со къарвелла ца даьккхина шуна са, сан де эшна даьккхина хир ду шуна са. Иштта эстехь ду хьуна, шуьга дӀахаийта лаьа суна. Юха а тӀаккха дехар ду ас, сан хӀокху интернет чохь нисвалар, сан хӀокху чохь гӀаргӀовгӀа яларна, цунна а ду хьуна суна къинтӀера довла сан ненахой, иштта сан дехой, гергарш берриге а ду хьуна. Массаьрга а дехар дара сан. ТӀаккха Дала мукъалахь, со бакъонах а туьлур вац, иншааллахӀ рахьман. Динах а вухур вац, Ӏадат лардийр ду ас вай, иншааллахӀ рахьман. ХӀокху сан аккаунт чохь, хӀокху сан канал чохь дерг бакъ ду, кхидехьа дерг цхьа а бакъ дац. Иштта хӀума ду-кх. Дала Ӏалашдойла вай, Дала аьтто бойла вай. Дехар ду вай ирсе. Ахмат сила, Аллаху акбар.